Raris ngungsi. Indra Loka. Inggih. Ri sasampune Ida Dang Hyang Astapaka rauh irika ring swarga loka, nuli ija ne mangkin ngungsi linggih purin Ida Hyang Indra. Kapendakin widyadari. Sapangrauh Ida Dang Hyang Astapaka irika ring purin Ida Hyang Indra, nuli gelis ne mangkin kasembrama olih pangayah-pangayah swargane makadi widyadarine makasami. Maduluran sarwa sekar. Yan sane kanggen nyembrama sang rumaga atiti, sang rumaga tamiu makadi Ida Dang Hyang Astapaka, wantah masrana antuk sakancaning sarwa puspane. Kasiramang ring Sang Wiku. Ri sampun rauh ring ajeng Ida Anake Lingsir, nuli ne mangkin kasiramang sekare punika ring cokor Ida Dang Hyang Astapaka. Kasembrama widyadara. Sampun puput inganan panyembrama, niwakang sarwa sekar ring cokor Ida Dang Hyang Astapaka, nglantur ne mangkin kasembrama Ida Dang Hyang olih teruna-teruna swargane, para apsarane makasami. Raris kairing Ida Dang Hyang kapurian. Ne mangkin kocap sampun puput punika pidabdab nyambrama Ida Sang Rumaga Atiti, ne mangkin nglantur Ida Dang Hyang Astapaka kairingang ngranjing irika ring jero puri. Hyang Indra. Ledang kayu Inggih. Né mangkin lanturang titiang antuk nyaritayang makadi Ida Sang Hyang Indra, péh, Déwa Ratu Agung. Kalintang ledang ri sajeroning pakayunan Idané. Mawacana lintang aris. Saha ledang né mangkin Ida Hyang Indra ngruntuhang pangandika, daging pangandikan Idané wiakti dahating pelapan pisan. Nah. Uduh Resi né utama. Yaning daging pangandikan Ida Hyang Indra majeng ring Ida Dang Hyang Astapaka. Ahum, nanak Hyang Indra Resi Utama Idéwa. Padingehang baos mami. Enak mangké rengenakena pawarah-warah manira, Déwa Dang Hyang Astapaka padingehang ané jani pamunyin manirané. Anggén nuntun kahuripan. Sapaluir pawarah-warah manira arepé tekéning I Déwa, anggon I Déwa dasar malaksana ditu di gumi sekalané. Apang nurun iwang margi. Yén suba I Déwa kresep tur maning sida nyalanang sapaluir pawarah-warah manira, dumadak-madak ja bedikan lantas I Déwa nepukin ané madan pelih, to kéto Déwa. Uduh Déwa Resi Putu. Uduh. Niki Déwa Dang Hyang Astapaka, resi luihing kayun anaké buka I Déwa. Déwa Lintang. Mahkotami. Angob saja bapa arepé tekéning I Déwa sawiréh I Déwa Rumaga Resi sané kalintang pradnyan mautama luih I Déwa. Nyala bongkot kasuarga. Mawit sangkaning kaluihan jnanané déwané, teké ngadakang lamun jani sida I Déwa teka mai ka suarga nyela bongkot saha angga sariran I Déwané. Manelebang sastra aji. Sawiréh I Déwa ngrangsuk sesanan kawikon, I Déwa Rumaga dang acarya. Di guminé I Déwa nelebang ané madan daging, daging agama sing taén mamurug tekéning tatua-tatua kadiatmikané. Pageh nuntun i manusa. Sawiréh I Déwa dadi sulinggih dang acarya. I Déwa pinaka guru ané mula sandang patut ngemang pitutur-pitutur, piteket-piteket sakancan manusané ané ada di gumi sekala. Mangda sida swarga panggih. Moksartem jagat dita ya ca ta iti darma, kéto anaké ngraosang cening. Tetujoné sing ada lén pang sida I Déwa nepukin swarga di sekala, nuju lantas mulih ka gumi suniané, ditu masih I Déwa tan maren manggihin totonan ané madan suka, ané madan swarga tek Déwa. Ceraken tingkeb. Yes.